Хэт къызфэнэщтыр тиадыгабзэ? Зытхыгъэр Дэрбэ Тимур. Быбыжьрэп бзыоу тиныдэлъфыбзэ, Орэд къыӏожьрэп тиадыгабзэ. Уашъом зэритэу, гуфит-шъхьафитэу Зэрэщытыгъэу ымакъэ ӏужьрэп. Къыхэӏукӏыжьрэп псыхъоу псы къаргъом, Тэр-тэрэу тӏитӏукӏэ хэтэхышъ ыпсэ. Бзэм инэшанэ зыхэлъыр зэкӏэ ыбзэ игъусэу адыгэм ыпси ичӏылъэ лъапси, икъушъхьэ гупси, имэзи лъагъуи шӏу тэ тлъэгъугъи. Лъэпкъэу жъы хъугъэр ыбзэ фэежьэп, Тхьэм къыӏуилъхьагъэр зэрипэсыжьрэп. Сэ къышъосэӏо, тэры псэхэхыр, Сшӏошъы хъугъапэ, тэры укӏакӏор. Лъэпкъ гупшысэр армэ тимыӏэр, Бзэ гъэкӏодыныр армэ тигъогур, Сызэупчӏыжьы, тиӏэжьба шъхьакӏо? Тиӏэжьба напэу зэо жъалымымэ тятэжъ пӏашъэмэ къыщаухъумагъэр? Тыдэ хъужьыгъа гугъэу пыижъмэ тапэзгъэуцоу гъусэу тиӏагъэр? Гъот зиӏэ хъурэм бзэр щыгъупшэжьэу, ӏэнатӏэ ӏухьэрэм ӏум-пэм ышӏыжьэу. Зищыкӏэгъэжьыр хэт ныдэлъфыбзэр, къызкъонэщтыр хэт адыгабзэр?